Anak manis. Itu kenapa? Kok dikompres? Emang bisa? Ya, kita coba aja. Kenapa nggak dikasih pereda panas? Ya kita infus dulu lah. Kamu ada Misa Grip atau Butrek Sunmol ada? Kayaknya ada di situ di laci. Ini ya. Oh ini juga meredakan panas juga ini. Kasih ya. Ini Bapak Pres. Kamu kenapa sakit-sakitan? Dan gua merhatiin kamu loh. Kamu harus cepat sembuh ya. Nanti kita jalan-jalan lagi. Kamu nggak pengen makan bakso?